Tha mi airson an disco! Tha seo mo second disco. Bidh suiteas agus dè tha thu a' bruidhinn mu dheidhinn? An disco, no? An e disco Gàidhlig a th' ann? 'S e! A bheil thusa a' dol a thighinn, Màiri? 'S dòcha, ach disco Gàidhlig. Tha Gàidhlig cho cudromach. Ach ma tha Gàidhlig cho cudromach, carson nach eil e oifigeil ann an Alba? Tha e cudromach dhuinne. Tha e cudromach don dùthaich. Chan eil sinn airson gum bi Gàidhlig dìreach beò. Tha sinn airson gum bi i aithnichte. 'S e pàirt de ar cultar a th' innte. 'S e cànan ar teaghlaichean a th' innte. 'S e pàirt de ar n-eachdraidh a th' innte. 'S e ar dannsa a th' innte. Nuair a bhruidhneas mi Gàidhlig, tha mi moiteil. Tha e a' toirt misneachd dhomh. So carson nach eil i oifigeil? Tha Gàidhlig beò nar sgoil. Tha sinn ga bruidhinn gach latha. 'S e ar cànan fhèin a th' innte. 'S e pàirt de ar beatha a th' innte. Nuair a tha cànan oifigeil, tha e nas làidire. Dè nì sinn? Dè mu dheidhinn protest beag? Chan eil sinn feargach. Tha sinn moiteil às a' Ghàidhlig. Ar cànan, ar còir! Ar guth, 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 ar cànan, ar Tha ar cànan làidir. Tha i cudromach. Tha i air an dìon. Le Achd Chànanan na h-Alba, tha Gàidhlig aithnichte gu h-oifigeil. Tha ar solas a' fàs nas soilleire.